Nitindja, bonzour. Bonzour. Ou enn bann responsab di nimero 11 di MMM. Nou ekout enn kou seki Paul Bérenger ena pou Nimero 11, kanmem. Sa ki fer nimero 11, trouv inpe remou, wi. Mo donn ou enn sinp fe. Le 24 zin, ti ena eleksion. Lasanble Delege inn vote, dan enn miting koup, eleksion le 24 zin. Jack Prisemoine inn poz kandida, inn dwayenn la. Inn gagn 46 vot. Misie pa'nn kontan. Eleksion, se eleksion. Inn gagn 46 vot, le 24 zin. 46 vwa. Enn semenn apre, li et la, mwa, si to le gete, enn semenn apre, li ekrir mwa pou li dir mwa ki si li pa koopte, li pe kit MMM li. Be mwa, MMM ena sa kalite kiksoz. Non, li enn gran fer a fout. Enn semenn, mo pe redir la, le 24 zin, li gagn 46 vot, enn semenn apre, le 2 zilye, li ekrir mwa ki, mo gagn so, donk, si pa koopte li, failing which I will resign. Ki kalite dimoun sa, inn ramas de trwa malere? Get sa foto gramatin la, kan li fer sagrin ti zanfan, e fer onte, fer sagrin. Ou pe fer letour dan nimero 11? Ou pe fer letour dan nimero 11? Mwa, toultan mo fer letour, tou le sirkonskripsion, mwa. Pe la, pa enn rezon sa, pa enn rezon sa. Mo fer letour tou bann sirkonskripsion regilierman. Me sa pa enn rezon. Inn fini dir ou li pe al mor ek MSM. Al rod so bout ek MSM. E sa osi bonn sans, mwa mo ti MSM. Mintnan, de seki Paul Bérenger inn dir, ki ou reaksion par rapor? Parski mo trouv ou lor Facebook, ou pe refite, pe dir bann dimoun finn demisione. La, nou tande ki ena ofer enn let ki inn ekrir, ti pe demann koopte li dan biro politik. Efektivman, kouma Paul inn dir, Jack Bismohan ti avoy enn let, enn semenn apre eleksion Komite Santral o nivo Lasanble Delege. Me les mo vinn enn tigit an aryer, kan li gagn bate dan Lasanble Delege avek 46 vwa ki ti gagne. Apre kelke zour, ti ena eleksion dan sirkonskripsion pou reprezantan manm Komite Santral. Nou ti ena kat kandida, de om e de madam. E parmi mwa, mo ti enn kandida e deziem, sete Jack. Laba osi, li'nn perdi eleksion. E apre sa, li pa'nn dizer ladefet. Apre de trwa zour, li'nn koumans bann kanpagn malsin o sin de la sirkonskripsion, li'nn koumans al zwenn bann dimoun, li'nn met dezord. Ti ena enn let ki ti an sirkilasion. Sete samem sa petision la, li ti fer bann dimoun signe. Par laswit, li'nn avoy sa Paul, li'nn dir Paul ki si pa pe koopte li, e osi, si pa donn li enn pos kle, li pe demisione di parti. E kouma Paul mem inn dir, dan MMM, li pa koumsa. Nou pa met kouto anba lagorz ninport kisannla, e sirtou lider. E sa inn kontigne, inn kontign kre dezord dan rezional. Me nou, ladireksion nimero 11, nou ti organiz enn rezional elarzi, kot li ti vreman enn sikse, kot nou ti ena enn 130 dimoun nou ti ena. E mo kapav dir, kan mo'nn get lapres yer, bann dimoun ki ti ena avek Jack Bismohan, ti ena enn sel dimoun ki ti prezan dan rezional sa zour la. Savedir nou pena okenn bann lezot manm rezional ki'nn demisione. E pli komik ladan, se ki an 2015, ti ena kelke militan ki ti demisione, ti al dan ML. Zordi, mo pe retrouv sa kelke personn la dan mem konferans avek Jack e zot pe redemisione. Mo pa kone konbien kou zot pou demisione dan MMM, oubien apre 1 an, 2 an, zot pou revinn fer enn konferans e zot pou redemisione. Kifer apre sak eleksion Komite Santral, biro politik, sa fristrasion la, ou enn zenn, ou anvi fer lapolitik, mo sirman ou pou kandida, parski lor de leleksion di biro politik, ou sorti dan le, kouma dir, ou ti lor mars di podiom. Ou enn zenn, kouma ou kapav explik sa fristrasion ki ena a sak fwa ki ena, bann la pe rod met kit lagorz, met kouto anba lagorz, kouma ou mem ou finn dir? Ofet, pou mwa, antan enn zenn, toultan mo finn aprann, nou bizin pa over ambitious. Ena boukou dimoun ki vinn dan leparti avek enn lanbision zis pou zot. Swa pou vini pou gagn tiket, oubien pou vini pou rant manm biro politik, e nou trouve trwa kar bann dimoun ki kite apre eleksion, zot ti vini avek enn lanbision. Parski mwa, mo dir ou fran, si mo ti perdi sa eleksion la, mo ti pou res dan parti, mo ti pou kontign travay, mo ti pou donn mo koudme dan sirkonskripsion, me sa bann dimoun la vini avek enn hidden agenda. E dan MMM, nou pa kontan sa kalite dimoun la. Donk, nou trouve se, kouma dir, maladi nimero 4, nimero 19, finn ariv inpe dan, kouma zot antan ki bann militan responsab, bann dirizan dan rezional, zot pou kontre inpe tou sa zafer? Mo trouve lor Facebook yer, me zafer la inn pran pli boukou lanpler, etan done ki sa rant dan lapres. Me apre sa, mo dir ki mo pe atann bann dimoun lor radio pou dir, be, MMM pe kontign exploze. Exakteman. Pou mwa, se enn de zot bann stratezi sa, se pou kre enn ti koz dan latet dimoun. Pou montre ki MMM pe kontign kase, lot, lot, me li fo. Parski dan sak demision ki ena atraver nimero 4, 17, ena kelke militan e trwa kar dimoun pa konn zot. Lexanp, li vinn kot mwa. Mo konn zis trwa dimoun ki ti dan rezional, enn sel ki ti prezan dan nou dernie rezional kot Paul ti prezan. Ena bann lezot dimoun ki ti fini kit nou, me ena enn kinzenn de personn ki zame, ki apel zame nou pa'nn trouv zot. Okenn aktivite MMM, okenn kongre, okenn rezional, okenn meeting, zot pa la. Me mwa, mo sagrin ki mo trouv bann dimoun ki pe dir zot militan. Ou pe konpran, me zame zot ti enn militan. Donk, kouma Dave Kissoondoyal, ki osi dan biro politik, twa, Nitin Jia osi, kouma zot fer, kouma dir, pou rasanble, rekonsolide lafami militan dan nimero 11? Yer, kan nou aprann, ofet, nou ti fini kone ki Jack pou fer enn konferans de pres avek bann dimoun la. Nou fini koze, mwa, Dave Kissoondoyal, Pravin Nathoo ek kamarad Ramesh Raghooputh, trwa responsab ankor sirkonskripsion. Apartir de mardi mem, mwa, Dave ki pa Moris pou linstan, mwa, kamarad Pravin ek Ramesh, nou pe koumans desann, nou pe al zwenn tou nou bann militan, nou bann prezidan, sekreter brans, nou pe al met zot okouran de lasitiasion, parey kouma dir, lapres raporte. E seki mo sagrin, se ki lapres pa'nn vinn anver nou, ladireksion nimero 11, pou gete si li vre ou fos, zot inn pibliye. Me nou, nou devwar antan bann dirizan de la sirkonskripsion, nou pou desann. Nou pou al zwenn tou bann militan la e nou fer zot kone kot sitiasion ete. Me nou kapav dir nou rezional an bonn sante. Li an bonn sante, donk pre a resevwar ou lider, Paul Bérenger. Paul Bérenger, inn reponn mwa, inn dir ki li fer sirkonskripsion, me ou ti aborde ki ena enn latansion partikilier dan nimero 11? Ofet, depi ki Jack inn koumans sa bann travay malsin la, Paul ti dir ki li anvi desann dan sirkonskripsion nimero 11, e premie sirkonskripsion ki inn desann dan so tourne se nimero 11. Me si li redemann nou pou li desann, si bann manm rezional anvi invit kamarad Paul, pe demann enn soz, nou pou fer li. Akoz nou pena okenn traka, okenn problem, nou bann militan la mem. C'est un coup de l'opposition du MMM, c'est-à-dire les partis au gouvernement, vous pensez ? Parski mo tann le mo MSM, mo tann li dan Paul, li dir, li pe al MSM. Efektivman, ofet, li ti pou rod al Platform avan, me apre nou tann dir li al Travayis, me la finalman li al MSM. Demin nou pa kone si li pou al lot parti. Nitin Jia, mersi boukou. Mersi.